Nah, kalau si Akang kanai atinyo ka anak gadih, pantunnyo jaleh-jaleh sajo. Pisang panggang dipanggang-panggang, mau harum dikasih kunyit. Anak orang dipandang-pandang, mau dilamar tidak berduit. Akan jaleh se pantunnyo tu. Kalau urang Minang ndak amuah cito tu. Si kikih tabang marauk, enggok di rantiang batang surian, manangih buruang patah sayok, mancaliak bungo balarangan. Ya kan? Ini bapak-bapak. Lain ndak? Tujuannya sama, tapi caranya beda. Itulah urang Minang. Nah, samo jo kantuik, nan nyo tembak ka lantai, nan kano iduang. Kan ndak ado urang takantuik nyo sangajo manyonggeng ka ateh.